Норуот уус-уран оҥоһугун маастара иистэнньэҥ Изабелла Элякова төрөөбүтэ 70 сааһынан уонна өбүгэ үгэһэ общественнай хамсааһын төрүттээбитэ 20 сылынан Таатта Саарыта Дьохсоҕон Тирэҥсэтэ иистэнньэҥнэр аһаҕас күрэстэрин иккис төгүлүн тэрийдэ. Изабелла Элякова ийэтиттэн Мандар Уус этиитинэн ийэ иистэнньэҥтэн Анна Николаевна Акимоваттан саха төрүт ииһин кистэлэҥнэрин билбитин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр баҕаттан элбэх бырайыагы тобулан олоххо киллэрбитэ. Түмэллэргэ харалла сытар матырыйааллары чинчийии, ону тилиннэрии, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрии үлэлэрин бу 20 сыл устата тиһигин быспакка ыытан кэллэ. Изабелла Иннокентьевна саханы уһун тыыннаабыт хара ииһи, ол эбэтэр тымныыттан харыстыыр тирии таҥастары тилиннэрэргэ ордук кыһаллар. Бу да сырыыга түмэллэр уонна иистэнньэҥнэр күүстэринэн тэриллибит этэрбэс быыстапката дьон сэҥээриитин ылла. Чурапчы Алаҕарыттан үҥкүүһүттэр бөлөхтөрө аат ааттаан истэ-көрө кэлбиттэр. Бэйэбит ылсыахтаахпыт, ону опыт курдук көрөммүт, онтон этэрбэс тигэргэ үөрэнэн барыахпыт. Этэрбэс тигиитин күрэһигэр 9 иистэнньэҥ кытта кэлбит. Ирдэбил быһыытынан этэрбэс аҥарын уонна билэтин дьиэлэригэр тигэн аҕалбыттар. Ити сорудахтарын толороллоругар Изабелла Иннокентьевна телефон, интернет көмөтүнэн сүбэлээн, ыйан-кэрдэн биэрбит. Билигин кинилэр илиилэрин тарбахтарын сүрэхтэрэ буотун таарыттарбат гына сүрэх курдук тэбиилиир буолуор диэри ыалдьан олороллор. Гынан баран бу саҕаламмыт ис биллэн турар кинилэр быраҕан кэбиһиэхтэрэ суоҕа, дьиннээхтик саҕалаабытын бүтэрбэтэхтэрин даҕаны бу тэрбэһи кэтиэхтэрэ. Наһаа ыарахан эбит тигэргэ. Биһи уже массыынанан иин тигэ үөрэнэн хааллахпыт дии. Билигин бу хара иистэн наһаа ыарахан. Ыл даҕаны тикпэккин. Кырасыабайа таххан истэҕинэ аайы киһи хайыыр эбит, тигэр эбит. Сатаннаҕына оттон наһаа элбэхтэ көтүрэҕин. Оттон мин манна билээри-көрөөрү кэлэбин. Хаамай главное сыалым ол. Именно хайдах тигиллиэхтээҕин олох биири да билбэппин. Ол иһин бу хаҥа үөрэнэ сатыһыдьабын. Икки күннээх күрэс түмүгүнэн саҥа саҕалааччы иистэнньэҥнэр икки ардыларыгар Баайаҕа иистэнньэҥэ Елена Тарасова бастакы миэстэ буолла. Маастардар икки ардыларыгар Хатастан кэлбит Сардаана Токоемова кыайда, оттон кылаан кыайыылаах үрдүк аатын Уолба иистэнньэҥэ Мария Басова ылла. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта.